Быракаан Үөһээ Бүлүү улууһун кииниттэн 90 километр ыраах сытар. Кэлиҥҥи сылларга сайынна диир толору кыах баар. Быракаан нэһилиэгин 100 сыллаах үбүлүөйдээх ыһыаҕыгар ыһыахтыыр сири саҥаттан тупсаран оҥорбуттар. Биир саамай кэрэ миэстэлэринэн Иэс кибиэрэ буолар. Ону тэҥэ Быракаантан Аҕа дойду Улуу сэриитигэр барбыт буойуннарга аналлаах ураты пааматынньыгы туппуттара эмиэ олус кэрэхсэбиллээх. Баһылык Алексей Оконосов 2017 сыллаахха быыбарга талыллаат, нэһилиэнньэ олоҕо тупсарын туһугар күүскэ ылсан үлэлээн барбыт. Былырыын ахсынньыга нэһилиэккэ улахан кыамталаах саҥа хочуолунай үлэҕэ киирэрэ ситиһиллэн, сүүрбэччэ ыал дьиэтэ киин ититэр ситимҥэ холбонуллубут. Ону тэҥэ скважинаттан ыраас ууну таһааран хочуолунайга диэри тиэрдэри ситиспиттэр. Биһиги котельнайбыт оттон ЖКХ альтернатива частный партнерствонан киирэн нэһилиэкпитигэр бу икки ый иһигэр бу квартальнай котельнай баран миэхэ нэһилиэкпитигэр турарда. Бу нэһилиэкпитигэр үс ветка потом тардылла сытар. Ол аата үс улуустарбыт улахан аҥаара бата киирдэ. Итиннэ икки ветката билигин действующая. Онно бастакы веткатыгар оскуола, детсад, маҕаһыыммыт киирэн турар. Ону таһынан онно аҕыйах ыал холбонно. Онтон иккис веткаҕа олорор ыаллар эмиэ чааһынай ыаллар холбоннулар. Инники былааммыт диэн бу кэлэр оттук сезонугар дылы Быркаан нэһилиэгин оттон 100% полностью төрдүс ветката холбоон тураммыт отоплениеҕа киллэрэргэ былааннаахпыт. Быйыл Никита Николаевичтыын оттон уже сөбүлэҥ договор түһэстэн олоробут. Бу сентябрь ыйга дылы Быркаан нэһилиэгэ 100% ититиинэн уонна ити чистай водаабыт уутунан хааччыллыахтаахтар. Ситэтин аһаантын ыраас уунан ити хааччыйыы диэн ити хаҥа хаҥа туох киирбит скважина. Ити скважинабыт биһиги бу ааспыт сыл сентябрь ыйыгар эмиэ котельнайбыт тутуллар кэмигэр параллельно оҥоһуллубута. Үбэ үбэ бу биһиги улууспут дивизия хачытыттан көрүллэн биһиэхэ нэһилиэкпитигэр ити скважинабыт көрүллэн оҥоһулунна. Кини итиннэ 350 теплотрасса тардылынна котельнайтан уонна скважинатын бээтин бээтэ дьиэтэ оҥоһулунна туга насостара турда ити оборудование полностью фильтрдара саха фильтр нөҥүө договор түһэсэммит оборудованиены аҕалан туруорбуттара билигин итиннэ суткаҕа чааска 500 литра ыраас ууну хааччыйар насос турар. Инникиски былааҥҥа быйыл сайын транчаны оҥорор, биир чааска транчаны оҥорор гына оборудованиеҕа эмиэ сөбүлэҥ договор кэпсэтиллэн кэлэн турабын. Ону кэлэр сылга полностью объем улааттаҕына, ити кыыс-хаабыт киирдэҕинэ уонна 100% нэһилиэкпит туга ыала киирдэҕинэ ити биир тыһыынча чааска онтугун былаана күннээҕи суукката икки тонна көсүүсүкэ буолар. Аны иһэр ууга ол биһиэхэ тиийиэхтээх. Анаалыһын өттүнэн хайдаҕый? Эппиттир да? Биһиги билигин оттон аналиһын ыытан олоробут. Теплин данное время оттон бу туохха нэһилиэккэ анализ түмүгүн таһаарбакка олоробут. Тоойуохха ити хорох ыаллар холбомукка да олороллор. Анализ түмүгэ миэхэ уубут бастакы ити оҥорорбутугар тех вода быһыытынан таһаарарбытыгар тимирдээх диэн онтуйбут билигин Сахафильтин нөҥүө тугунан оборудованиебыт оторобуттарын кэннэ аналиһын түмүгэ киһи иһиэн сөптөөх диэн уже анализтаах олорор. Саҥа хочуолунай аныгы ирдэбилгэ толору эппиэттиир, ону таһынан толору хааччыллыылаах, таҥас сууйар массыыналаах, ванналаах, туалеттаах, телевизор баарын сэргэ интернеттээх, видеокамералаах. Ол туһунан Баракаан олохтооҕо 17 сылын хачыгаардыыр Степан Саинов кэпсиир. Билиҥҥи котельнайга барыта баар, аныгылыы условиялаах туох баар унитаһыгар тиийэ, стиральныйга, ваннатыгар, телевизорыгар, интернеттээх, видеокамералаах куораттарга кэпсэтэ камераны көрсөбүт. Урукку котельныйга оттон барыта туох буоллаҕа дии. Мас мастаан, чохтоон, чоҕун таһаан илииннэн. Билигин манна чоххо трактор киллэрэн биэрэр. Үчүгэй. Күүппүт үрдүс декабка бастакы тугу тууппут оһоҕу. Ааха, былырыын биир сыллаахха. Шубаат күллүү турар да. Уот парда дизеллээхпит. Баата үчүгэй условия. Бэйэм уһэтэл кочегардаатым. Уонна бу аһаҥа кириэннэ киирэммин үлэлии дьабын. Үлэккэ төһөнү хас хонуу Аҕыс. Аҕас кочегар баар. Сантехник, слесарь, тырахтарыыс, маастар баар. Ол курдук үлэлии сылдьабыт. Орто хамнаска төһө? Хамнаспыт отуттан тахха. Толору объект бара киирдэҕинэ үрдүөхтээх. Онтон ити туох интернетинэн диэн эттиҥ дии. Онно араата баһылыккыт Дьуусскайга да сылдьарын кыстаахтаахла баргытыгар. Оннук курдук ээ. Ону итини хаддары быһааран кутара. Ото бу Wi-Fi холбонон манна киирэннэр көрөллөр. Быракаан нэһилиэгин олохтооҕо биэнсийэлээх Афанасий Иванов былырыын ахсынньы 31 күнүгэр дьиэтигэр киин ититэр ситими холбообуттарыгар эрдэ тустаах оборудованиелары атыыласпыт буолан, ити күн дьиэтэ куораттыы толору хааччыллаах буолбут. Онон билиҥҥи үйэҕэ бу үйэ сайдыыта тэтимэ алдьархай баран иһэр. Тыа сиригэр да кэллэ. Ити барыта баһылыктар тутуктаах буолуо дии саныыбын. Уонна инники өттүгэр бу ити урут куоракка наһаталаһар этилэр билигин билигин куоракка талаһы наата туох курдук буолла биһи урут куораттардыы олордубут суунар тэрил барыта барыта баар буолла көрөгү курдук. Онон баҕар өссө манта барбыт дьон өтөттөрө биһи сааскылаахтарбыт төттөрү кэлэллэр буолуо хадары эрэнэ саныыбын. Быракаан оскуолатын дьиэтин 1997 сыллаахха урукку сопхуос хотонун маһынан туппуттар. Онон билигин лаппа эргэрэн турарын туһунан оскуола дириэктэрэ Анастасия Савинова кэпсээтэ. Билин аҕай көрдүбүт. Биллэн турар кырдьык оскуола эргэ оһоҕос. Ол курдук ити баһылык эппитин курдук хас эрэ сыллаахха эргэ ферманы хотону көтүрэн ол маһынан тутуллубут дьиэбит. Онон инники өттүгэр хаҥас оскуола тутуллуута хайдаҕый? Бу эн эппитин курдук оскуолабыт эргэ 1997 сыллаахха хотон буолан турбут ферманы көтөрөн аҕаланнар бу оскуола туппуттар. Онтон истиэнэтэ барыта кырдьык эмиэ барыта эргэрэн, харааран, кыҥнайан турар. Ону бу бэйэбит күүспүтүнэн тупсаҕай көстүүлэммит, дэлби туохтаабыппыт, өрөмүөннээбиппит. Атаак үрдүтэ игин барыта эмиэ аварийнай туруктаах турар. Киһи тахсан үөһэннэн хаамарыгар игин курдары түһэн хаалыах курдук туруктанан эмэҕирэн турар. Инникинэн хаҥа оскуолаҕа наадыйабыт, бу уже өрөмүөннэнэр игин кыаҕа суох. Инникинэн хаҥа оскуола тутуллара буоллар диэн баҕалаахпыт. Билигин нэһилиэккэ икки хаһаайыстыба тигинэччи үлэлиир. 2017 сыллаахха Анисимовтар диэн ыал саҕалааччы фермер диэн граҥҥа хапсан бүөҕүнчэ сүөһүнү иитэн тураллар. Оттон 2010 сылга Григорий Миронов диэн аҕа баһылыктаах ыал эмиэ анал бырагыраамаҕа киирэн алтыонча сүөһүнү көрөллөр. 2010 сылтан гран ыламмын, 3 миллион ыламмын хотон туттубутум. 10 сүөһү тыласпытым уонна тыраахтар ылбытым. Үлэлии дьон билигин төрдүс сылым буолла. Бэһис сылбар бардыбыт. Этэҥҥэ билигин 55 улаханнык кыстаабыта. 11 төрөөн турар. Уонна барыта тэҥҥэ үчүгэй. Отун тиийэр. Отум атан быйыл быйыл мөлтөх курдук буолан кураан буолан тайна онтон мататылаһаммын иһин тиийэр иҥи. Төһө от отулас? Түһүр бэстон угута тыластым. Өрүс уҥуортан, өрүс бэтэрээ түтүнэ тыластым. Урулуннаабыттара. Төрөөн эрэллэр да дьонахтар? Билигин төрөөн аха, оттулаата уже. Хүбэ 10 11 нах төрөөт. Үкүн үкүн тутан эрэ оччоҕуна. Үппүн пока хобоппут хобот үлэлээбэккэ турар. Ато үлэтин туттарыам. Билин үкүн хайдах анаһаны билин эрийэҕин? Билигин үппүн буллаҕына суораттаан эрийэн атылыыларобун. Маҕаһыын киллэрэн туттарабын. Бэйэм Бэйэм туттарабын аха. Атыылаһаллар дуу? Атыылаһан аха. Быйылгы былаанын төһөнүй? Быйылгы үүтүн былаана 30 тонна. Хүрбэ 5 ынах төрүөхтээх. Былырыын төһөтө былааны? Былырыын эмиэ 31 тонна этэ. Барыта туттардыҥ. Аа, туттаран. Дьэ, бэркэ диэн билэрим буолуо, ол курдук былырыын 2021 сыллаахха тыа хаһаайыстыбата хаҕа механизм диэн киирбитэ дии. Итинэн туох чаһынаат? 35 тыһыынча 35 тыһыынча аха. 35 тыһыынчаттан чааһынай дьоҥҥо үчүгэй быһыылаах. Биһиэхэ ону көрүллүбэт ИП-ларга. Такынан баран эмиэ да куһаҕаннаах курдук хобуоппут үүт туттарааччы аҕайаан хаалла. Онон өлүһүн арыыйынан атылаһарга ыарахан буолла буолаах чааһынайдар бэйэлэрэ эринэн тиэн атыллылар. Очон итинэн туох диэн этилээххин? Туомка этилээххин да? Тоҕо улахан туох кэлиэтэ. Холобур, 4-5 ынахтаах дьоҥҥо үчүгэй дии саныыбын. Элбэх ынахтаах дьоҥҥо, үүт туттарар дьоҥҥо эмиэ ыарахаттардаах буолар. Инники өттүгэр өссө туох былааннааххын? Сүөһүгүн элбэтэр санаалааххын дуу, хайдах дуу? Аты инники бэртэн миэхэ билигин оттуу сирим ыарахан манна. Бу алаас син. Үс, үс аҥаар көстөөх оппун тиэйэн кэлэбин. Хайыны быһан оттуубун. Техниканы оттуубун. Отчуттары ыламмын хамнаска отутааччым. Онно миэхэ ыараханым онно сытар. Аҕыйах сылтан бэттэх нэһилиэк балачча тупсубут. Ааспыт икки сыл иһигэр 11 саҥа дьиэ тутуллубута элбэҕи туоһулуур. Баһылык Алексей Оконосовтыын нэһилиэги тупсарыыттан саҕалаан, тыа хаһаайыстыбатын боппуруостарыгар тиийэ кэпсэттибит. Бу этэгин быракааны устата туорта барта һырыттыбыт, көрдүбүт, иһиттибит. Онто ити киин ититэр ситим киирбит олус үчүгэй диэн. Это хаамай билэн тыа сиригэр тыа сирин олоҕун-дьаһаҕын тупсарыыга биир өттүнэн улахан үлэ ыытыллыбыт этэбин. Дьэ итинтэн сылтаан бу Быракааҥҥа нэһилиэнньэ кэлиитэ олохсуйуутара элбиирэ буолуо диэн. Атын бу дьон олоҕо тупсарар тупсарыгаттан үлэбит. Билигин бу нэһилиэкпитигэр ититии отопление уута уонна чистая вода кидаанаттан бу нэһилиэкпит дьоннор олохсуйуулара элбиэ дии саныыбын. Онно бу олохтоох быракааттар даҕанытын бу билиҥҥи кэмҥэ үчүгэй услугалаах илдьэ кэлиэхтэрэ диэн эрэнэбит уонна кэтэһэбит даҕаны. Оттон миэхэ быракааммытыгар бу автоволоконобут киирбитэ билигин бу кэлэр сыл оттук сезонугар дылы полностью нэһилиэк 100% отоплениятын отопление киириэхтээх. Уонна ону таһынан чистая водатын эмиэ хас ыал аайы кыраанна киириэхтээх. Уонна биир улахан өстөн үлэм «Моя Якутия» диэн программа киирэммит «Добрые дела» программа киирэн бу улахан кыыска туттара сылдьыбыт. Ону быйыл там киириэхтээх. Үлэҕэ киирэн ити туохха юбилейнай бытыгар түбэһиннэрэбит оттон туохпутун кыыскабытын киллэрэ этиэт. Бүгүн оттон түгэнэн туһанан этиэхпин баҕарабын биһиги быракааммытыгар бу улууска оттон иккис иккис иккиһинэн аһыллыбыт оттон быракааммыт оскуолата 100 сыллаах юбилейбыт бу күһүн буолара турар. Онно мантан айан уже онно ол тэрээһинигэр оттон үүрэргэ көтөргө оттон бэлэмнэнэ сылдьабыт. Тыа хаһаайыстыбатыгар дьэ тохтуохха да. Ити билиҥҥи балаһыанньаннан балаһыанньата көрдөрдө көрдөөн эрэ диэххэ наада. Баарын биирдэ кэпсэппиппит. Ол курдук билиҥҥи тыа хаһаайыстыбата улахан болҕомто ууруллуохтаах курдук буолла быһыылаах. Бары ынах сүөһүнү да ииттиэххэ наада, сылгыны да ииттиэххэ наада диэн. Били хотуртааты баайык ээ бу билин хортааты ити Миронов Миронов ти уолга ырыттыбыт. Ол баатын үчүбаты кэпсээтэ. Ол кини этэринэн буоллаана ходуһа хир хиргэ окко оттооһоҥҥо дьо ходуһа өттүнэн хаддара кырыымчык дьэ мөлтөх оҕуспут диэтэ. Итиннээх болҕомто уруулуохтаах буолуо. Эпити хептаах туруорсуу диэн это мин тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар постоянно сылдьабын. Биһиги сирбит буолнай буллаады. Эбискэ өй сааныттан манна бырыкаан нэһилиэгэ оттонор ходуһататтан полный оттуу иһирдээхпит, онтойбут буолан тоҕуон сылардаахха ыла биир да техника оҕолоонно сүүрбэккэ хаһаайыстыбалар аҕайааннар уонна кэтэҕэллэр оттоҕо буоланнар ити иһирдэрбит барыта 30 сыл иһигэр талах ба үүнэн луга ба үүнэн оттуу сүүрбүт кидьик олох суох да диэххэ сөп чугаһынан бу олорор эбэбитин уонна чугасынааҕы күөллэри оттоонноруттан бу кэтэҕэллэр оттонон кыстыктарын туораллар Биһиги оттон бу икки хаһаайыстыбабыт иккиэн чаал урукку механизированнай урут оттуу сирдэриттэн сирдэригэр чаалбакы эбэ хотуҥҥа оттуллар. Ити Анисимовтар уонна Мироновтар. Итиннэ кинилэр бэйэлэрэ ол чаалбакы эбэ хотуну эмиэ долгуйбутун оҥостубуттара. Биһиги хаһаайыстыбатын министерствотыгар возмещение диэн ити 70 гектардаах сиргэ докумуоммутун биэриппит ыраатта. Возмещениебытын кэтэһэн сылдьыбыт, онтойбутун төлөөтөхтөрүнэн дальше дулҕалаах ирбитинэн үлэ ыытарга уопсайтан мин Быракаан нэһилиэгэ бу тыа хаһаайыстыбатын программатыгар да тугар даҕаны бюджеппиттэн уурар биэрэр көҥүлүм да суох уонна биэрэр харчым да суох диэххэ. Итиннэ бу республика, республика таһымынан таһымыгар, улуус таһымыгар нэһилиэктэргэ хир үлэтин, мелиорация үлэтин үчүгэйдик ыытыахха баар этэ диэн этэбин. Бу ханнык да нэһилиэк бюджетиттэн даҕаны уонна хаччалаах да нэһилиэктэр тыа хаһаайыстыбатыгар киири кэрдэргэ диэн биһиэхэ сокуону кэһии буолар. Оннук ол иһин биһиги туруорса туруорсуунуттан бу да өссө бу хаһаайыстыбаларын хайдалларыгар диэн дулҕалаах идэрбитин кэрдэргэттэн туруорса сатыыбын сылын ахсын. Онтон бу пока кыаллыбат. Онтон билигин бу Михан Ахматов бу кэлэ сыллартан уже тыа хаһаайыстыбатыгар бу Россия даҕаны Сахабыт да тыа хаһаайыстыбатыгар элбэх үбү көрөннөр оттон үлэ барарын кэтэһэбит. Тэн билигин биһиги бу олох олох көрдөрдө биһиги бу тас өттүттэн киирбэт буоллаҕына биһиги оттон бу маҕанабыт начаас пустуйданар онон бэйэбит товарбытын бэйэбит айахпытын хааччына гына үлэ ыытарга уонна ыытыахпытын наада диэн саныыбыт.